بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun kaum muslimin muslimat bapak ibu sekalian jamaah majlis taklim masjid bayangkara demikian juga para pemirsa di manapun anda berada pertama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala pada kesempatan malam hari ini Allah ta'ala kembali memberikan kemudahan kepada kita untuk bermajlis yang semoga dengan majlis ini kita bisa tetap istiqamah di atas ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah terlimpah untuk panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarganya para sahabatnya demikian juga umatnya yang setia hingga akhir zaman. Kau muslimin muslimat demikian juga para pemirsa rahimani wa rahimakumullah. Sebuah nikmat yang sangat besar yang Allah taala karuniakan kepada kita adalah kita masih diberikan nafas di waktu yang sangat istimewa. Waktu yang amal ibadah sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala di dalamnya. Tidak ada hari-hari yang lebih baik dari hari-hari yang kita sedang berada di dalamnya. Tentunya bukan hanya sekedar kita mengetahui tentang keutamaannya tetapi kita tertuntut untuk bagaimana memakmurkan hari-hari tersebut karena kalau seandainya kita berada di satu hari yang istimewa kemudian kita tidak gunakan untuk maksimal dalam ibadah kepada Allah maka hari-hari istimewa tersebut menjadi bumerang bagi kita semuanya menjadi bumerang bagi kita kalau seandainya kita maksimalkan untuk ibadah kepada Allah, kita akan mendapatkan keutamaan pahala yang begitu besar. Kebayang amalan soleh di hari-hari ini di 10 hari pertama bulan Dhul Hijjah itu enggak bisa ditandingi dengan ibadah yang sangat besar yaitu jihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Para sahabat bertanya kepada, kepada Rasulullah wahai Rasulullah, apakah jihad bisa dibandingkan dengan apa? Beramal di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah? Kata Nabi tidak. Jihad tidak bisa mengalahkan keutamaan beramal di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dzalika bisyai. Kecuali seorang yang keluar di jalan Allah membawa dirinya dan juga hartanya dan tidak kembali lagi artinya habis di jalan Allah subhanahu wa ta'ala mengorbankan jiwanya di jalan Allah subhanahu wa ta'ala itu yang tidak bisa ditandingi oleh keutamaan beramal di 10 hari pertama bulan Dhul Hijjah maka alangkah ruginya kalau di hari-hari ini tilawah Quran ajek alangkah ruginya di hari-hari ini kalau seandainya infaknya ajek alangkah ruginya kalau di hari-hari ini tidak berpuasa alangkah ruginya kalau di hari-hari ini kita tidak memaksimalkan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala mau ngapain kita mau kita belajar untuk diamalkan kok kan? jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah apa yang saya sampaikan untuk mengingatkan masih ada sisa hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Sudah. Habis waktu yang sangat istimewa. Waktu yang sangat agung, enggak ada tandingnya, enggak ada bandingnya dalam satu tahun. Bapak Ibu sekalian, saudara-saudariku rahimani wa rahimakumullah. Pada kesempatan gajian kita malam ini yang akan saya bahas terkait dengan amalan istimewa di 10 hari pertama bulan Dhul Hijjah judul kajian kita adalah anda pernah berkurban anda pernah berkurban jawab masing-masing dalam diri masing-masing tentu ketika dilontarkan pertanyaan semacam ini ada sebagian hadirin yang mengatakan sudah Ustaz dan sebagainya yang lain mengatakan belum Ustaz ya atau tidak ada yang pernah berkurban dan ada yang belum pernah berkurban bagi yang sudah menjawab sudah bagi yang mengatakan saya sudah pernah berkurban Ustaz muncul lagi pertanyaan sudahkah rutin dalam setiap tahun untuk berkurban ataukah belum karena nabi sallallahu alaihi wasallam beliau itu mencontohkan setiap tahun berkurban dan kita tertuntut untuk mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam bagi yang menjawab belum ada pertanyaan lagi kapan rencana kurban tahun ini tahun yang akan datang atau kapan sudah diniatkan mulai sekarang Tahun ini Kayaknya Ustaz berat banget Bagaimana ya tinggal dua hari Hitungan hari gimana Ustaz Sementara saya masih dapat Apa namanya Supply dari orang tua Ustaz belum mandiri Sebagian sudah bekerja Tapi belum berkecukupan Artinya masih butuh Bantuan dari orang tua Kapan mau berkorban? Tahun ini atau tahun yang akan datang? Jamaah sekalian, sebagian orang mengatakan bahwasannya terlalu jauh Ustaz lah. Kalau kita berpikir tahun yang akan datang, kita niatkan untuk kurban dari sekarang. Subhanallah, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Terasa begitu jauh. Tapi jika direncanakan, insya Allah akan terwujud. Kalau tidak direncanakan, ini masalahnya. Kalau tidak direncanakan, ngerti-ngerti kari rong dinamaning pak. Tahu-tahu tinggal dua hari lagi, seperti tahun ini gitu. Kalau nggak direncanakan, yang terjadi seperti itu ternyata, oh ya ya, tinggal beberapa hari ke depan hari raya kurban seperti itu. Maka jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah seekor kambing akan terasa begitu berat akan terasa begitu mahal kalau seandainya kita pikirkan dalam waktu dua pekan tetapi kalau seekor kambing kita pikirkan dalam jangka waktu satu tahun ke depan insya Allah itu akan menjadi sesuatu yang yang apa? ringan? ringan apa tidak? ringan, tapi jarang yang ngerjakan buktinya ya. Ringan dalam teori, prakteknya berat juga, <laughs> karena perlu keseriusan, Bapak-Ibu. Sekarang kalau seandainya eh, setiap hari kita nabungnya 10.000 ribu, ketemu enggak satu tahunnya akan datang kita bisa kurban? Ketemu tidak? Ketemu? Turah, stad, lebih, stad. <laughs> lebih apa tidak? Berapa sih kalau satu tahun 10.000 ribu sehari? 3 juta 600 lebih Masya Allah Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Saatnya tidak Ngandalkan yang lain Ayo kita berkorban Kita rancang mulai Saat ini Tahun depan kita bisa berkorban Bapak ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Tapi Ustaz saya kan masih punya keperluan anak saya Satu, dua, tiga di pesantren Berat banget Ustaz umpamanya seperti itu Demikian juga saya punya tanggungan ini itu dan lain sebagainya Pasti alasan ada saja Tetapi azamkan Buatlah kotak di rumah Yang khusus tabungan kurban Tapi jangan disembelih di tengah jalan ya sudah dibuat tabungan kurban lah ini kan buat kurban <laughs> dikurbankan lagi apanya gemboknya disembelih lagi gemboknya jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah mari kita berusaha untuk menumbuhkan semangat berkurban dalam diri kita rencanakan jauh-jauh hari jangan sampai sudah dekat baru kita berpikir oh ya ya ternyata masya Allah sudah dekat sekali idul adha bagaimana caranya ini Jamaah sekalian, kaum muslimin, muslimat, rahimani wa rahimakumullah, alokasikan sebagian rizki yang Allah karuniakan kepada kita. Sehari yang sudah bisa dapat penghasilan 100 ribu, sisihkan berapa berarti? 10 ribu. Yang 50 ribu bagaimana? Ya kalau seandainya mampunya 5 ribu, tabungkan 5 ribu, 5 ribu, 5 ribu, 5 ribu. nanti di Idul Adha dapat berapa berarti? Satu juta 800 ratus. juta delapan dapat kambing enggak? Seumur satu tahun dapat enggak? Dapat bisa berkurban juga. Satu juta lima juga ada yang memang kambingnya ya tipe S gitu ya. <laughs> Size-nya S. Gitu. yang ML agak mahal gitu. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, marilah kita berusaha bersama-sama menghidupkan syiar Allah Subhanahu wa taala dalam uh, kehidupan kita di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kita berharap mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Dulu mungkin pernah saya sampaikan, seandainya saja Bapak Ibu yang punya tabungan 5 juta semuanya terpanggil merasa terpanggil untuk berkurban seperti apa daging di kota Purwokerto kira-kira muslim yang punya tabungan 5 juta semuanya terpanggil berkurban di Purwokerto akan banjir daging Bapak Ibu akan banjir daging namun yang namanya berkurban itu bukan masalah harta tetapi masalah apa? iman keterpanggilan hati untuk menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya masih bujang ya Masya Allah Pahalanya buat sendiri gitu kan Kalau sudah berkeluarga kan Kepala keluarga dan juga apa Istri Anak-anaknya kan seperti itu Kalau masih bujang Bisa kurban, kurban, kurban Masya Allah luar biasa Gak ada yang menghalangi kok berkurban itu Jamaah sekalian Rahimani wa rahimakumullah Terkait ibadah kurban ini, kita akan bahas tentang hikmah yang mulia di balik ibadah kurban yang sebentar lagi akan datang waktunya kepada kita. Yang pertama, ibadah kurban adalah bentuk syukur kita atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kurban adalah bentuk syukur kita atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Hakikat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dibangun di atas tiga pondasi. Hakikat syukur harus ada tiga perkara, tiga pondasi ini. Yang pertama adalah mengakui nikmat itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang dikatakan bersyukur jika hatinya mengakui bahwasanya nikmat yang dia rasakan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama yang harus ada dalam diri orang yang bersyukur. Dia mengakui dengan hatinya bahwasanya apa yang dia rasakan dari nikmat berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Allah taala sebutkan Wa ma bikum min ni'matin fa Allah. Apa saja yang kalian rasakan dari nikmat sejatinya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama, yang kedua. Memuji Allah Subhanahu wa taala dengan lisan. Orang yang bersyukur dia memuji Allah Subhanahu wa taala dengan lisannya. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun dengan nikmat rabb maka tahadudlah ungkapkanlah dengan ucapanmu Alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah binikmatihi tatimu salihat segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya menjadi sempurnalah kebaikan-kebaikan kemudian yang ketiga menggunakan nikmat tersebut untuk ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala seorang menggunakan nikmat yang dia dapatkan dari Allah untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiga hal inilah yang harus terkumpul dalam diri seorang agar dia dikatakan sebagai seorang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, mengakui nikmat tersebut datangnya dari Allah. Yang kedua, ber berucap dengan lisannya tentang kesyukurannya dia kepada Allah dan yang ketiga menggunakan nikmat tersebut dalam ketaatan kepada Allah. Berkurban adalah salah satu bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu apa? Kita gunakan sebagian karunia Allah yang diberikan kepada kita untuk apa? Untuk taat kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala perintahkan فَصَلِّ li rabbika wanhar Salatlah untuk Rabbmu dan berkorbanlah. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau seandainya kita alokasikan sebagian yang Allah berikan kepada kita berupa harta kita gunakan untuk berkorban, maka insya Allah ini sebagai bentuk syukur kita atas karunia Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Seorang yang apa namanya mengejar target dari kesenangan-kesenangan dia dengan 3 juta itu menganggap remeh ketika ditanya HP-nya harganya berapa? murah Ustadz, cuma tiga setengah orang kurban ngomongnya murah kalau untuk kurban apa? larang banget sapi ini jangan larang banget, dia panitiannya badan ini kakek mesti gitu seperti itu, Subhanallah beda banget ya, antara kesenangan dengan apa? dengan syariat kesenangan itu murah kemudian ketika mau tunduk kepada syariat adalah begitu mahal orang-orang subhanallah berkorban luar biasa bapak ibu untuk mendapatkan kesenangan dunia untuk mendapatkan kepuasan dunia korbannya mereka luar biasa berhaji sangat mahal berhaji paling cuma 30 juta nggak sampai 40 juta tahun ini ya pelunasannya subhanallah ternyata untuk memuaskan diri sampai puncak yang paling tinggi di dunia namanya apa? Hah? Namanya apa? Yang di Nepal itu? Mount Everest. Ya. Itu Masya Allah. Saya baca-baca tentang itu Masya Allah kemarin. Ternyata orang yang bisa sampai ke puncak Mount Everest itu ya. Puncak tertinggi di dunia dua orang itu habisnya 2,4 M untuk sampai di sana perjalanan sekitar satu bulan berapa? 2,4 M subhanallah apakah sampai di sana kemudian doanya paling didengar oleh Allah karena paling tinggi di dunia tidak ada keutamaan apa di sana kepuasan diri kepuasan jiwa kalau ada anak muda zaman kita sekarang ini usia baru semester 2 umpamanya kuliah kemudian sudah daftar haji orang-orang akan mengatakan eman-eman duitnya dan lain sebagainya pasti akan mengatakan seperti itu ya atau tidak komentar orang tuanya komentar teman-temannya ngapain juga kamu masih muda banget ngapain mikirin akhirat <laughs> astagfirullahaladzim kemungkinannya seperti itu komentarnya tetapi untuk kesenangan-kesenangan dunia masya Allah untuk sampai puncak rinjani saja sampai puluhan juta. Puncak Rinjani ada yang suka mendaki di sini? Biayanya berapa? Puluhan juta untuk sampai ke sana. Sebagian orang yang pernah saya temui memang perjalanannya luar biasa. Saya beberapa malam berjalan, beberapa hari, beberapa malam berjalan dari bawah sampai ke atas itu. Subhanallah, bagi kesenangan murah tetapi untuk taat kepada Allah seolah-olah begitu mahal demikianlah yang ada maka berusahalah sekarang kita punya yang dulu saya ingatkan skala prioritas hidup kita untuk akhirat maka dunia akan datang kepada kita jangan hidup kita untuk dunia kita enggak akan dapat apa-apa dari kehidupan akhirat Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah ini yang pertama bahwasanya kurban itu bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua. Yang kedua. Kurban dilaksanakan untuk menghidupkan ajaran Nabi Ibrahim Khalilullah alaihi musallatu wassalam alaihi salatu wassalam. Jadi kurban ini merupakan Upaya kita untuk menghidupkan ajaran Nabi Ibrahim yang tentunya telah dihidupkan oleh panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga secara tidak langsung ketika kita menghidupkan syiar ini yaitu ibadah kurban kita hidupkan syiar Nabi Ibrahim alaihi salam yang beliau bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dua orang yang paling hebat dari kalangan manusia. Tidak ada tandingnya, tidak ada bandingnya. Manusia yang terbaik yang pernah terlahir ke muka bumi ini adalah Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad dan juga Nabi Ibrahim alaihi salat alaihi musallat wasalam. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan Inna Allaha qad ittakhadani khalila kama ittakhadha ibrahim khalila sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikanku sebagai khalil khalil ini kekasih yang sangat dekat kata nabi sesungguhnya Allah telah menjadikanku sebagai khalilnya sebagai kekasih yang sangat dekat kama ittakhadha ibrahim khalila sebagaimana telah menjadikan Ibrahim sebagai khalilnya. Jadi cuma dua orang saja di antara umat manusia yang sedemikian banyaknya yang menjadi khalilullah yang menjadi kekasih Allah yang sangat dekat yaitu nabi kita Muhammad dan juga nabi Ibrahim alaihi ma wassalam jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Nabi Ibrahim telah menunjukkan kepada kita Ketika Allah taala perintahkan kepada beliau untuk menyembelih anaknya tercinta sebagai tebusannya Subhanallah ternyata Allah Subhanahu wa taala gantikan Allah Subhanahu wa taala gantikan dengan apa sesembelihan yang sangat istimewa Jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala jadikan dalam diri Nabi Ibrahim itu ada uswah hasanah sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dijadikan sebagai uswatun hasanah bagi umatnya. Allah taala berfirman dalam surat Al-Mumtahanah ayat yang keempat, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah." Qad kanat lakum uswatun hasanah. Sungguh telah ada suri toladan yang baik bagi kalian fi Ibrahim walladina walladina ma'ahu pada diri Nabi Ibrahim alaihi salam dan orang-orang yang bersamanya pada keluarganya dan orang-orang yang beriman di masanya ada suri tola dan yang baik maka kita tertuntut untuk mencontoh bagaimana pengorbanan beliau bagaimana ketundukan beliau kepada perintah Allah subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa taala mengisahkan Allah Subhanahu wa taala mengisahkan di dalam surat As-Saffat ayat yang ke-102. "Palamma balagha ma husaya." Maka ketika anaknya yaitu Ismail alaihissalam sudah sampai berusia untuk bersama-sama bekerja, berusaha ber bersama Nabi Ibrahim, qala ya bunayya. Maka Nabi Ibrahim mengatakan kepada anaknya, "Wahai anakku," Inni arafil manam. Sesungguhnya aku melihat di dalam mimpi. Anni azbahuk. Aku menyembelihmu. Aku diperintahkan di dalam mimpiku untuk menyembelihmu. Fandur mada tara. Maka lihatlah apa pendapatmu. Bagaimana pendapatmu, wahai anakku tentang itu? Di sini Nabi Ibrahim mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala berupa mimpi dan mimpinya para nabi itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mimpi kita bukanlah sebagaimana mimpinya para nabi tentunya. Jangan sampai kemudian terbawa cerita seperti ini nanti malam kebawa mimpi. Saya diperintahkan di dalam mimpi untuk menyembelih anak. Subhanallah ini bahaya ini. Terbawa cerita gitu ya, dengar ceritanya pengen melakukan pengorbanan ternyata apa yang ada anak enggak <gak> ada kambing enggak ada sapi la haula wala quwata illa billah naudzubillah itu mimpi dari syaitan bisa dipastikan itu dari syaitan apa yang dikatakan oleh anak saleh qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin ya abati if'al ma tu'mar wahai ayahku Lakukanlah apa yang diperintahkan kepadamu, satajiduni insyaallah minas sabirin, maka insyaallah engkau akan mendapati aku termasuk orang-orang yang bersabar. Masyaallah. Di sini Nabi Ibrahim tidak ragu sedikit pun untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala yang datang kepada beliau. Beliau mengerjakan dengan penuh ketundukan, namun lihat betapa bijaknya beliau tidak memaksakan wahyu yang turun kepada beliau dipaksakan kepada anaknya begitu saja. Langsung dipegang anaknya langsung disembelih tidak, tetapi apa? Beliau ngajak ngobrol. Diajak apa? Ngobrol. Kalau seandainya itu dari Allah, maka lakukanlah. Engkau akan dapati aku termasuk orang yang bersabar. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Kita lanjutkan yang ketiga. Yang ketiga adalah ibadah kurban mengelatih kita atau mengajari kita agar tetap sabar dalam menghadapi ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Dalam hal ini kita masih belajar, kita masih mengambil pelajaran dari kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Karena kesabaran yang sangat luar biasa. Kesabaran beliau yang sangat luar biasa Beliau tidak punya Tidak kunjung punya anak Kemudian sampai Suatu saat harus berpisah dari anaknya Kemudian ketika Anaknya sudah dalam kondisi yang paling membanggakan, paling membahagiakan, diperintah untuk apa? Untuk disembelih. Subhanallah. Kesabaran yang sangat luar biasa yang ada dalam diri Nabi Ibrahim alaihi salam karena kecintaannya, karena ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia rela untuk mengorbankan anaknya. Sekali lagi, karena besarnya cinta beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, karena besarnya ketaatan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga cintanya kepada Allah adalah menjadi cinta yang paling besar. Dan seperti itulah hendaknya setiap muslim dan muslimah ada dalam hatinya kecintaan kepada Allah, ketaatan kepada Allah melebihi kecintaan dan ketaatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan yang sangat luar biasa dari Nabi Ibrahim tentunya melalui tahapan yang lama. Ditambahi lagi, ditambahi lagi, ditambahi lagi baru sampai puncaknya diperintahkan untuk menyembelih anaknya Inilah yang harus kita fahami bahwasanya ujian dari Allah Subhanahu wa taala itu seiring dengan bertambahnya iman. Seiring dengan bertambahnya iman bertambahlah ujian. Ketika diberikan perintah oleh Allah Subhanahu wa taala, ujiannya berupa apa? Menyembelih anak dalam kondisi keimanan Nabi Ibrahim sudah pada pada puncaknya, berada pada puncaknya. Sehingga ketika diperintahkan semacam itu juga langsung nurut dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Ketika seorang muslim dan muslimah mengingat kisah ini, seharusnya berusaha untuk mencontoh dalam kesabaran yang sangat luar biasa yang dimiliki oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam senantiasa mendahulukan kecintaan kepada Allah daripada memperturutkan hawa nafsunya. Kalau seandainya mau nuruti hawa nafsunya tentunya anak yang diperjuangkan selama ini, anak yang diharap-harapkan kedatangannya, anak yang sudah sedang memberikan apa kebahagiaan luar biasa, tentunya akan begitu berat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala sudah gembleng Nabi Ibrahim dengan kemblengan yang sangat luar biasa bertahap tambah lagi tambah lagi tambah lagi sampai kepada puncaknya beliau mendapatkan kesabaran yang ekstra kesabaran yang luar biasa kemudian Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Ibrahim alaihi alaihi salam qad saddaqta ru'ya inna kadzalika nazzil muhsinin qad saddaqta ru'ya Sesungguhnya engkau telah membenarkan mimpi. Sesungguhnya engkau telah membenarkan mimpi. Inna kadhalika na, inna kadhalika najzil muhsinin. Demikianlah kami akan berikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Orang-orang yang telah sabar, orang-orang yang memiliki keimanan luar biasa, kesabaran luar biasa. Dikatakan sebagai orang-orang yang muhsin, orang-orang yang berbuat kebaikan. Masya Allah, Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala seharusnya kita sebagai seorang mukmin tentunya seorang mukminah berusaha semaksimal mungkin bagaimana kita tunduk dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala semaksimal mungkin karena tidak ada lagi wahyu di zaman kita sekarang ini kecuali apa yang diwahyukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka seharusnya Ketika kita mendapati sebuah ayat, sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita bersegera untuk mengerjakannya. Kita lanjutkan. Yang keempat. Kurban ibadah kurban adalah lebih baik daripada bersedekah. Yang dimaksudkan di sini, kurban lebih baik dari bersedekah dengan uang yang senilai dengan hewan kurban tersebut menyembelih kurban di hari raya Idul Adha dan juga hari-hari tasyrik itu lebih baik lebih afdal daripada bersedekah dengan yang senilai itu berupa apa harta berupa uang ataupun yang lainnya Imam Ibn Qayyim al-Jauziyah beliau menyebutkan bahwasannya penyembelihan yang dilakukan pada waktu mulia lebih afdal daripada sedekah dengan senilai penyembelihan tersebut. Bamanya sekarang 3 juta rupiah untuk mendapatkan satu ekor kambing atau sepertujuh dari sapi. 3 juta rata-rata kan ya? Ada yang kurang? Dua setengah paling. 3 juta rata-rata. penyembelihan yang dilakukan pada waktu mulia yaitu pada apa hari-hari yang memang disyariatkan untuk mengadakan penyembelihan hari raya Idul Adha dan hari-hari tasyrik disebutkan lebih mulia daripada sedekah dengan yang senilai itu kalau seandainya di hari itu kemudian seorang berinfak dengan apa dengan senilai itu 3 juta ataupun 2 juta setengah taruhlah seperti itu Hakikatnya menyembelih itu lebih afdal. Beliau mengatakan oleh karenanya jika seorang bersedekah untuk menggantikan kewajiban penyembelihan pada manasik tamattu dan qiran, gitu ibadah haji dengan model tamattu atau tamattu atau model qiran, meskipun dengan sedekah yang bernilai berlipat ganda tentu tidak bisa menyamai keutamaan kurban. Bahkan kalau seandainya sekarang kita di hari raya Idul Adha berinfak dengan infak sampai tiga kali lipatnya itu tidak bisa menandingi keutamaan daripada apa berkorban karena apa memang itu diperintahkan dan berada di waktu yang mulia yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah tersebut untuk ibadah tersebut maka jangan lewatkan begitu saja kesempatan untuk bisa takarrub kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah kurban. Bapak Ibu sekalian, muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Kita lanjutkan yang kelima. Yang kelima, kurban merupakan salah satu jalan menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurban merupakan salah satu jalan menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita fahami bahwasannya yang ingin dicapai dengan kurban itu adalah keikhlasan dan ketakwaan. Keikhlasan dan ketakwaan. Allah Subhanahu wa taala enggak butuh sama sekali. Ibadah kita, amalan kita, Allah enggak butuh itu semuanya. Bapak ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Allah subhanahu wa ta'ala Berfirman dalam surat Taha Ayat yang ke-132 Surat Taha 132 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman La nas'aluka rizqa Nahnu narzukuk Wal aqibatul ittaqwa La nas'aluka rizqa Kami Kata Allah Tidak meminta rizki darimu kami tidak butuh rezeki darimu. Nahnu narzukuk. Kami yang memberikan rezeki kepadamu. Wal aqibatul taqwa dan kesudahan bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ini yang harus kita pahami dari setiap ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah enggak butuh ibadah kita. Kita yang butuh kepada Allah kita enggak memberi rizki kepada Allah tetapi Allah lah yang memberikan rizki kepada kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang ibadah kurban dalam surat Al-Hajj ayat yang ke-37. La yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak sampai kepada Allah daging-daging unta dan juga darahnya. Itu tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakin yanaluhu at-taqwa minkum akan tetapi ketakwaan darimulah yang mencapainya yang sampai kepada Allah itu ketakwaan Allah enggak butuh dagingnya Allah enggak butuh darah yang dialirkan tetapi Allah Subhanahu wa taala adalah menghendaki ketakwaan dari seorang hamba Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah maka kita tertuntut semaksimal mungkin bagi yang tahun ini bisa berkurban semaksimal mungkin hadirkan niatan yang ikhlas. Mengharapkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala semata dalam ibadah kurban. Mintalah taufik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Agar mendapatkan keikhlasan di dalam ucapan dan juga perbuatan. Dan hindari. Melakukan sesuatu yang bisa mengakibatkan datangnya pujian dan sanjungan dari orang lain. Hindari segala sesuatu yang mungkin bisa mendatangkan apa? Pujian dan sanjungan dari orang lain. Karena kita khawatir dengan itu semuanya. Mungkin kita menunjukkan dengan foto dipasang di status alhamdulillah hari ini selesai penyembelihan apa? Kurban. Alhamdulillah makan siang sudah menikmati dari mana? sebagian daging. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, hindari yang semacam itu agar apa? Agar kita tidak mendapatkan pujian dan sanjungan dari orang lain. Tetapi kalau seandainya panitia tertuntut untuk membuat laporan kepada sahibul kurban yang ikut gabung umpamanya di masjid ini ya, diambil gambarnya, dilaporkan gitu. Diberikan laporan kepada apa? Kepada para sahibul kurban tersebut agar mereka puas mengetahui bahwasannya binatang kurbannya telah disembelih telah uh, selesai penyembelihan setelah selesai pembagian dagingnya sampaikan berita seperti itu kepada mereka jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan terima kasih atas perhatiannya kurang lebihnya mohon maaf yang semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik hidayahnya kepada kita di sisa hari 10 hari pertama bulan Dzulhijjah untuk beribadah secara maksimal kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma syadu ilahi, wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.